Ацы бонты Уататы Бимболаты райгуырдыл сӕххӕст 75 азы. Уӕрӕсейы, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Таджикистаны адӕмон артист стыр ӕвӕрӕн бахаста аивадмӕ. Курдиатджын артист кинойы ӕмӕ театры сценӕйы цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон ныронг хуыздӕр ахъазын никӕмӕн ма бантыст. Уататы Бибойы номыл театралон аивады музейы арӕзт ӕрцыд равдыст спектакльтӕй ӕмӕ кинонывтӕй хуызистытӕ, афишӕтӕ ӕмӕ театралон программӕтӕ, Бибойы цард ӕмӕ сфӕлдыстады ӕвдисӕндартӕ. Зындгонд актеры ӕрымысыдысты йӕ хиуӕттӕ, ӕмкусджытӕ, йӕ курдиатӕн ын стыр аргъ чи кодта, уыцы адӕм. Сыгъдӕг, рӕсугъд, бӕрзонд, куырыхон. Ӕмӕ сӕ чи фӕуыдзӕни нымад? Ахӕм адӕймаг уыдис, тынг дзӕбӕх адӕймаг уыдис. Махимӕ уыдыстӕм, ӕрбахуыдтам ма Ташкентмӕ. Ма Ташкенты куы фӕцӕйцыдыстӕм, уӕд мӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, утӕппӕт адӕм-иу ӕрлӕууыдысты, мӕнӕ къухтӕ батӕ кодтой, стӕй ӕрыгон лӕппутӕ, Хуыцауы тыххӕй айзӕн кӕдӕм бахаудтӕн, мӕ расмӕ аргъауыдтӕн. Нӕ мӕ уырныдта, уынгӕ йӕ кодтон мӕхи цӕстӕй, фӕлӕ мӕ уырнгӕ нӕ кодта. Ахӕм диссаджы адӕймаг уыдис, уарзтой йӕ.